Tapi kalau urang lah tabiaso di tampek nan tinggi, jatuahnyo ka bawah, Pak, tu jatuah tapai, tagadayak tibo di bawah. Pak Wakil Bupati ko lai dek capek lari ka musajik mah, ko indak eleh mah. Iya kan? Ni bapak-bapak ibu. Iya kan? Sabab kutiko jadi bupati dulu, bara uang rumah tangga. Iya kan? Bara uang perjalanan ka sinan, itu ilang sadonyo. Ya kan? Ini bapak-bapak, ibu-ibu. Makanya kalau kita sadar, yang memberi ini Allah, yang mencabut kembali Allah, yang menyempurnakan Allah, yang mengurangi Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حمدا ناعمين وحمدا شاكرين. حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم، لا نبي بعده، أما بعد. قال الله تعالى في كتابه الكريم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. صدق الله العظيم. Yang kita muliakan, Bapak Pengurus Masjid Besar Al-Muttaqin, Muara Lembu, Kecamatan Singingi, Kabupaten Taluak Kuantan. Kuantan Singingi, ya. Ibu kotanya Taluak Kuantan. Yang kita hormati Bapak mantan Wakil Bupati yang sekarang menjadi pengurus masjid di kampung beliau, beserta seluruh jajaran. Kemudian, tokoh-tokoh masyarakat yang terdiri dari alim ulama, tuangku, khatib dan qadi, imam dan bilal, dan seluruh niniak mamak, urek tunggang, pucuak nan bulek di nagari, dahan rampak, daun nan rimbun jo pusako, putiak labek, buah nan masak, makanan anak kamanakan. Ka pai tampek batanyo, ka pulang tampek babarito. Nan kami muliakan dan kami hormati Bundo Kanduang, yang tadi secara ringkas oleh Bapak Zulkifli sudah diuraikan kepada saya, di masa kerajaan ada Tuan Kadi di Padang Gantiang sebagai utusan dari Bundo Kanduang yang menjadi raja di Singingi ini. Dan kata beliau, di atas ini, itulah yang disebut logas. Urang Sumatera Barat manyabuik loge. Iloge no seden. Jadi kata orang tua saya, berapa banyaknya kuli-kuli yang dibawa oleh pemerintah Belanda, gotong royong rodi ka Logas, tu ndak ado nan babaliak pulang lai. Antah siko babini, antah siko mati, nan jaleh ndak ado baliak pulang. Ya kan? Nah, jadi kaum muslimin, sebenarnya Minangkabau ini sangat luas. Kalau disaruikan ka sinan, sampai ka Sipisak Pisau Anyuik, Pucuak Jambi Sambilan Lurah, taruih ka Tanjuang Samalidu, taruih ka Ombak nan Badabua, Durian di Takuak Rajo, sampai ka Rantau jo Pasisia, Sikilang jo Aia Bangih. Maka semua kita ini adalah bersaudara, di mana malu ndak buliah diagiah, suku ndak buliah dianjak. Maka kita ini semuanya adalah masyarakat yang agamis, mampunyoi adaik basandi sarak, sarak basandi Kitabullah. Walaupun dengan teknologi modern itu sudah banyak bergeser, namun demikian, tugas kita kembali melestarikan. Karena apa? Japang bara ka majunyo, Pak, tatap nyo pakai kimono. Tatap nyo basimpuah manganangahan aia. Urang awak ambo caliak tadi manyonggiang sajo. Itu bapak-bapak itu. Japang itu bersimpuh dia. Pakaiannya pakaian kimono. Kalau menurut Islam, nyo pakai se dek padusi Japang tu jilbab, Pak. Itulah tatutuik auratnyo sadonyo. Karena kimono itu bukan kain tipis, tiga lapis dan tebal. Nah, jadi awak bapak-bapak, ibu-ibu banyak maniru budaya Barat, lagu-lagu Barat, bahasa-bahasa Barat, nyanyi-nyanyi Barat, kebudayaan-kebudayaan Barat, bergaul samo jo urang Barat, ya kan? Malagu lagu Barat, urang nan mandanga ndak mangarati, urang nan malaguan ndak tahu. Ya kan? Itu yang banyak ditiru oleh masyarakat kita. Padahal di dalam hidup ini, bapak-bapak dan ibu-ibu para jamaah, orang itu seharusnya bangga dengan apa yang ada di dalam budayanya. Nah, kalau budaya kito, bapak-bapak, kaum muslimin di Sumatera ini, yang mayoritas kita beragama Islam, para jemaah yang terhormat, kita tidak kekurangan apapun kalau kita lestarikan. Ndak paralu awak maniru nan buruak dari urang. Kok nan elok ndak baa doh. Kalau dahulu galamai babungkuih jo kalupak batuang, kini jo bungkuih di plastik. Ah, tu maju. Ya kan? Kalau dahulu urang baselendang, kini lah bajilbab dalam. Rancak. Kalau dahulu urang barok mini babaju you can see, kini lah babaju kuruang. Tu rancak. Itu ada kemajuan namanya. "Man kana yaumuhu khairan min amsihi," kata Nabi. Siapa yang dalam kehidupannya beragama, berbudaya, melestarikan adat, lebih baik dari masa hari-hari yang berlalu, fahuwa rabihun, itu orang menang. "Wa man kana yaumuhu mithla min amsihi." Kalau hari sekarangnya di dalam beragama, beradat dan berbudaya sama dengan hari kemarin, fahuwa khasirun, itu orang rugi. Nah, pertanyaannya, Bapak Ibu, ada ndak kita yang mau rugi dalam hidup? Ndak ada, Pak. Orang semuanya ingin beruntung, Pak. Kalau urang manggaleh, Pak, tanyolah ka urang manggaleh. Kok dapek untuangnyo lipek takulai. Iya kan? 75%, 80% andaknyo untuangnyo. Kalau urang namuah mambali, lai buliah tu? Buliah. Nan tak buliah tu riba. Manggaleh barakali lipek, untuangnyo amuah urang mambali. Sarupo urang Arab mambali kayu gaharu ka tapak tuan, ya kan? Ka, namonyo ciek lai, Baruih, tu banyak kayu gaharu sana. Banyak orang Arab pergi beli ke sana. Mereka mendapatkan untung tiga kali lipat. Nan namonyo jual beli, bara se labonyo, buliah. Asa lai ndak baduto. Nah, kadang-kadang urang manggaleh ko, Pak, pi ndak di Teluk Kuantan ko, do di Baso di tampek ambo. Nyo lah balabo, nyo keceknyo alun sampai pokok lai. Neh, alun sampai pokok lai do. Apo do lah balabo mah? Atu baduto namonyo, karate dek malaikat nanti dalam kubua. Ini bapak-bapak ini. Jadi asalkan akadnya jelas, kita rela menjual, orang mau membeli, walaupun untungnya tiga kali lipat, ndak apa-apa, Pak. Yang tidak boleh itu praktek riba, walaupun itu setengah persen. Apak banyak pitih, nyo pinjam dek urang 10 juta, bayia 10 juta 100 ribu yo. Nah, kan saketek tu nyo. Tapi itu riba, ndak boleh. Kaum muslimin, para jamaah yang terhormat, "Wa man kana yaumuhu syarram min amsihi." Siapa yang hari sekarangnya beragama lebih jelek dari hari kemarin, fahuwa halikun, orang itu orang celaka. Janlah kito jadi urang celaka, janlah kito jadi urang rugi, jadilah kita orang yang beruntung. Maka dalam hidup beragama, kita harus semakin maju dari hari yang berlalu. Ya kan? Kalau samo jo kapatang, se samo jo urang senam, Pak. Ambo dulu maso karajo rajin senam porpi tu. Ya kan? Ha, satu, dua, tiga, empat. Lah basah baju ko dek paluah sadonyo, langkah sinan se. Ndak ado ansurannyo. Ya kan? Ah, jangan seperti itu kita beragama. Jalan di tempat, angok sasak, paluah kalua, awak sinan ka sinan se. Itu ndak ada kemajuan. Jadi kita majukan Islam ini, taat kita beribadah. Namun kita akan tetap dapat musibah. Jadi ambo nyo agiah bahan tadi di Pak Wakil Bupati, mantan Wakil Bupati ko, "Ustaz, sawit dari 2.500 jadi 1.000." Iyo tu. Kemudian pupuak dari 5.000 manjadi 12.500. Makonyo kami nan bakabun, nan batani, pai ampok pulang aban, tabayia bali godok, tingga bali katan, dietong galeh balabo, kironyo pokok nan tamakan. Kejadian yang seperti itu musibah, Pak. Tu mangko ambo bacokan ayatnyo tadi, Surah Al-Baqarah ayat 153 sampai 157. Apa arti ayat itu? "Walanabluwannakum bisyai'im minal khauf." Kamu akan diuji oleh Allah dengan rasa takut atau khawatir. Baa ko, eh? Ciek anak kuliah di kedokteran di lua nagari. Ciek di SMA swasta. Kemudian uang sekolahnyo gadang. Nan ciek lai di SMP. Nan gadang sakali lah balaki, tapi lakinyo ndak mancari. Situmbuak di Batusangka, Pitalah jo Bungo Tanjuang. Inai ditumbuak kuku tangga, cincin sudah jari lah kuduang. Bagaimana mengatasi ini? Itu yang saya katakan cobaan. Ya kan? Kalaulah kita hidup di dunia ini seperti orang berjalan di tanah datar, bertaburkan kembang kiri kanan, itu sadonyo urang pandai. Lamak lenggang jalan nan data, lamak jalan rarak di ari paneh. Tapi kalau jalan balubang, jalan becek, iya kan? Kaum muslimin, itu cobaan. Maka dalam hidup ini kita akan dicoba terus. Labiah-labiah kami urang pensiun ko, Pak. Kutiko karajo ado dinas kalua daerah. Kutiko karajo banyak tunjangan. Tunjangan per tahun, tunjangan kutiko kito cuti dapek jo pitih. Ya kan? Ari rayo dapek pitih. Sadonyo lah pensiun ilang. Ndak ado lai. Tu mangko banyak urang pensiun ko badan kuruih, sarawa lapang, tuak sakik-sakik, mati lai. Itu dia. Kalau itu dipikirkan terus. Saya sebagai orang pensiun, bapak-bapak dan ibu-ibu, ndak terlalu panjang pikir itu. Kemudian saya ditakdirkan oleh Allah berinteraksi dengan jamaah, Pak. Sehingga ilang jo rusuah ambo, Pak. A nan paliang rusuah, Ustaz, kini, bini ambo lah mati. Lai dapek dek Apak pantun urang kamatian bini? Lai. Dari Bayang ka Talaok, balimbiang Kampuang Rambatan, Kampuang Perak tanahnyo tinggi, badabua ombak di muaro, riak mamacah ka tapian. Tamanuang badan jago lalok, dicaliak suok jo kida, dipandang kiri jo kanan, kawan sakasua nan lah pai, jatuah badarai aia mato, ka Allah sajo bakadukan. Ka diganti umua lah 70, lah geroh lo masin tu. Ini ibu-ibu dan bapak-bapak ya. Ah, bagaimana lagi? Jadi siapapun dalam hidup ini akan dicoba. Urang manggaleh dicoba. Samaso corona, Pak. Itu banyak rumah makan nan batutuik, labiah-labiah ka kampus, Pak. Kampus Unand tu kan kampus terbesar di Asia Tenggara. Ndak tangguang banyaknyo rumah kos, ndak tangguang banyaknyo urang manggaleh makanan. 2 tahun labiah, itu ndak ada, Pak. Samo jo nagari di alahan garodo. Ya kan? Anak sekolah stop, ndak tajua galeh urang. Rumah kos kosong, jin se nan mauni lai. Ndak ada bapak-bapak. Itulah cobaan. Jadi bukan di Singingi ini saja, di mana pun. Di kampuang ambo di Baso tu, Pak, padi dipianggang, lado dimakan ulek, ubi diambiak tikuih, jaguang dimakan karo, bini dilarian urang, macam-macam di situ. Katuju bini awak di urang tu baa lai. Anyo larian, bini ko amuah lo, cari se gantinyo lai. Jan dipikianyo bini lari tu. Sakik kapalo awak dinyo. Ya kan? Ah, ini bapak-bapak itu. Nah, jadi kalau kita sabar menerima musibah dari Allah itu, ulaika alaihim salawatum mir rabbihim wa rahmah. Ambo sabuiklah ciek-ciek lo. Tadi khauf, rasa cemas. Kemudian ju', rasa lapar. Jamaah Masjid Besar Al-Muttaqin dan masjid yang ada, masjid tetangga di sini, yang hadir di dalam masjid ini, ado ndak nan tak makan setiap hari ko? Tidak ada, Pak. Malah ambo sabanta ko minum teh talua aren. Sabalun tu makan kue sarabi lo. Tandonyo urang siko lai bapitih pambali. Makan minum teh talua aren nak lo, Ustaz. Nyo agiah lo daun sarai. Ya Allah, ya Tuhan, lah jadi ubeknyo. Ha, ini Bapak. Abih ko sudah mangaji ko, antah baa ka ma lo nyo bawa makan. Ha. Tu nyo agiah lo amplop untuak pulang bisuak. Ya Allah, ya Tuhan. Ini Bapak. Ambo yakin lah nyo. Sajauah ko Ustaz pai mangaji, indak diagiah, kan nyo kasek nan baso tu. Ambo yakin bana ni. Nah, di nagari-nagari lain, Pak, kita lihat masih banyak orang yang busung lapar, Pak. Jan lai ka minum teh talua aren, jan ka mamakan martabak Mesir, jan ka mancubo roti cane, nasi jaguang se ndak dapek dek. Sahinggo tingga jangek pambaluik tulang se anaknyo. Namonyo busung lapar. Di maso Japang namonyo panyakik sanduak. Ya kan? Alun bara cobaan di nagari awak ko lai. Kalau dibandingkan dengan negeri orang. Kita sekarang, Pak, dengan ini kan bisa melihat situasi dunia. Pencet saponyo. Ya kan? Ndak mangarati awak nan gaek, tanyoan ka anak. Ada informasi semuanya di sini. Ya kan? Jangan mengeluh, jangan mengupat. Allah itu Maha Kaya. Sandakan untuang ka nan gadang, gantuangkan diri ka nan tinggi. Siapa dia? Itulah dia Allah yang bisa memberi kehendak kita dan menghilangkan musibah yang menimpa kita. Hanya Allah saja. Ndak kini sajo dapek musibah lai doh, Pak. Mangaji ambo ka Lubuak Sikapiang, namonyo Bonjo. Ado urang mandulang ameh sinan. Ambo tanyo, "Apokoh iko tambang ameh baru, Pak?" "Indak, lah bekas Balanda," cek. Acu itu jo di Loge ko. Mangaji lo ambo ka Talang Babungo, Alahan Panjang. Ado lo sinan tu tambang ameh 70 kilo dari keramaian. Urang jolong tibo di sinan dulu katonyo, nan pai ka sinan, di batang aia sabanyak jo baserak-serak ameh nan ditingga Balando tu. Tapi semuanya sudah pabrik Belanda. Jadi yang dicari Belanda ke negeri kita itu bukan kopi, bukan kulik manih, bukan buah palo, tapi ya ameh. Baa mangko bisa Bulando cucu itu, urang awak andie. Andie, Bapak. Ongok raya. Anyo jajah di Balando. Nyo suruah mananam kopi, buahnyo di nyo, daunnyo di awak. Ah, sampai kini nyo minum jo di urang minuman tajajah ko, kopi daun. Tu minuman urang tajajah, Balando nyo tu. Ini. Jadi, cobaan yang kedua dalam hidup ini setelah rasa khawatir, rasa takut, adalah rasa lapar. Minal khaufi wal ju'. Wa naqsim minal amwal. Lah bara banyak urang kayo nan bangkrut, Pak. Kekurangan harta dia lagi. Pak, tapi kalau biasa hidup kita itu mendatar saja, seperti orang tani di kampung saya, Pak, nyo ndak tahu itu, namonyo embargo ekonomi. Ndak tahu nyo, alego. Ayo, resesi ekonomi. Ndak tahu mereka, Pak. Karano urang kutiko kayo, nyo iduiknyo mode itu jo. Iya kan? Untuak mambaka pamakan nasi, itu maco sapek kariang tu, hanyo atua jo bilah. Tu nyo uwok japan gak duo. Sudah tu sambalado nyo titik se di tampuruang, nyo agiah bawang matah. Ambuih lutok kalusuak baka. Iya kan? Atu nyo minum kopi saparampek se kopinyo, nyo agiah aia angek tu, nyo agiah se garam, gulo ndak ado. Iya kan? Abih ko nyo tambah-tambah jo kopi tu lah putiah se aia tu. Tapi mereka tidak ada yang sakit bermacam-macam, Pak. Karano makanannyo tu makanan biaso-biaso sajo. Urang nan banyak sakik ko, Pak, kan urang mewah-mewah. Itu nan banyak sakik. Urang kampuang ndak ado tinggi kolesterol, ndak ado darah tinggi. Iya kan? Kenapa? Dia biasa-biasa saja, maka beban pikirannya ndak banyak. Tapi kalau urang lah tabiaso di tampek nan tinggi, jatuahnyo ka bawah, Pak. Tu jatuah tapai, tagadayak tibo di bawah. Pak Wakil Bupati ko lai dek capek lari ka musajik mah, ko indak eleh mah. Iya kan? Ni bapak-bapak ibu. Iya kan? Sabab kutiko jadi bupati dulu, bara uang rumah tangga. Iya kan? Bara uang perjalanan ka sinan, itu ilang sadonyo. Ya kan? Ini bapak-bapak, ibu-ibu. Makanya kalau kita sadar, yang memberi ini Allah, yang mencabut kembali Allah, yang menyempurnakan Allah, yang mengurangi Allah. Semuanya kita akan rela saja. Pak, di sampiang karet jo sawit siko, ado ndak urang manyalekan mananam ubi Parancih? Ado? Ubi Parancih? Ha, itu tanaman nan paliang saba, Pak. Kalau awak mananam lado, kan anaknyo ditanam. Kalau mananam kacang tanah, bijinyo nan dimasuakan ka tanah. Tapi kalau Parancih, batangnyo. Nyo kan sapanjang iko, Pak, dikabuang-kabuang sajangka-sajangka tu. Kiro-kiro ado ndak nan tabaliak urang mancucuakan ka tanah? Ado, Pak. Ujuangnyo ka bawah. Apak bisa ndak dibanamkan kapalo ka bawah, taruih sarupo itu, bajalan sajo kaki ka ateh? Sadangkan pesilat Shaolin, Pak, itu 15 minik talok dinyo. Latiannyo taruih. Apo lai awak urang biaso ko. Tapi ubi Parancih, nan tabaliak tu awak mananamnyo badaunnyo mah, Pak. Talok dinyo, tumbuah jo daunnyo. Alah agak rimbun daunnyo, nampak di ibu-ibu ka pai ka balai. Oh, iko lah rimbun daun Parancih mah, nyo ambiak nyo gulai jo jariang. Tapi lai baranti nyo badaun? Ndak, badaun taruih. Ah, beko kambiang lah lai. Urang bataranak kambiang ko ndak ado nan nyo kabek doh, Pak. Ndak tantu dek kambiang tu, dek nyo ndak baraka. Nyo makan se Parancih urang. Tapi Parancih tu ikuik jo badaun ka ateh taruih, ndak pernah putus asa. Lah rimbun daunnyo ko, Pak, alah salasai musibah, alun. Tibo angin dari barat, agak kancang angin tu, condong badan ka timur. Tibo angin dari timur, lah lapeh lo badan ka barat. Tibo angin limbubu, nyo puta batang tu. Tapi Parancih ko ndak patah doh, Pak. Tapi apa hikmahnyo? Iya kan? Dek acok batang baputa, urek manggarik di bawah. Urek manggarik, tanah maranggang. Tanah maranggang, mudah urek mancari makan. Dek banyak makanan dapek, di siko isi mangko gadang. Jadi batang Parancih kalau acok dioyak angin, Pak, tu gadang isinyo. Jadi kita kalau sabar menerima musibah, keuntungan yang diberikan Allah kepada kita sangat banyak sekali. Nah, jadi jan cameh kekurangan arato. Nah, ya kan, kutiko ado kini alun abih doh. Nak gak lamo abihnyo, lah masak samba tu cium sajo, jan dimakan. Lah masak samba tu, ah. Ha, kalau masuak aromanyo ka iduang tu, suok se nasi lai. Tu didorong sajo aia. Ah, samba tu diangek-angek se taruih sampai agak 15 ari. Ya kan? Atau kalau hidup ingin berhemat. Ya. Ini. Wa naqsim minal amwal wal anfus. Apa itu anfus? Kekurangan jiwa. Anak dari SD lah taruih SMP atau sanawiyah. Dari SMA lah taruih MAN, kemudian kuliah. Dek utaknyo hebat dapek beasiswa, kuliah ka lua nagari. Dek utaknyo lai amuah, lansuang sajo nyo dari S1, S2. Nyo cari di urang ka kampus, anak yang pintar ini dapat bekerja di perusahaan Jerman di luar negeri. Iya kan? Lah mulai nyo bakarajo saminggu. Alun manarimo gaji lai, dipancuang talang ka turak, diambiak ka sambang dadiah, labiahnyo ka kayu tundo, malang ndak bisa ka ditulak, mujua ndak dapek ka diraiah, lah malang nan basuo, bapisah badan jo nyawo. Lah dapeknyo karajo, utaknyo pintar, dimintak karajo, alun gajian, Allah manjapuik inyo maninggal. Barek musibah ndak? Barek, Pak. Kalau iman kurang, bisa gila orang tuanya itu. Tapi kalau kita tahu, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, begitu kadar Allah. Ya kan? Ndak bisa kito malah bara pitih den abih tu, tu lah manyakolahan anak. Kini umuanyo mudo, baru alun gaji, lah engkau matian sajo. Ha. Itu maupek namonyo. Manangih-manangih awak, sadangnyo dimandian tu, jagonyo baliak. Ya kan? Mungkin ndak tantu pintu tampek lari dah. Ha. Jadi nan lah mati jan diratoki. Kok mati bini, lai gak mudo awak baru babini baliak, jan ditiru lo ambo. Ambo dek lah gaek. Ha, ini bapak-bapak. Jan diratoki nan mati tu, taruih doakan. Kalau basidakah, Pak, masuakan ka celengan, satu, ini untuk saya, ya Allah. Ini untuk almarhumah istri saya, ya Allah. Ini untuk kedua orang tua saya. Ndak diratapi. Membantu orang dalam kubur itu dengan sadakah. Nah, saya kebetulan kan jadi mubalig, Pak. Yang menyekolahkan saya ke pesantren dulu siapa? Ibu dan ayah saya. Basisiak kakinyo ka sawah manarimo upah mamangkua, Pak. Itam talingonyo dijilek ari manarimo upah manyabik padi. Mangorosong kulik pungguangnyo bapaneh manabeh sawah. Ndak dia kenal lelah asal anaknya bisa sekolah. Itu yang menjadikan saya sekolah di pesantren dengan takdir Allah. Nah, kalau saya ikhlas menyampaikan dakwah-dakwah lebih-lebih jauh seperti ini, ikhlas hati saya, maka pahalanya bukan untuk saya saja, tapi juga untuk kedua orang tua saya. Di urang manangih tu ndak diratoki doh, didoakan.